Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Assortuussutaasoq, tassa akitsuutissatut siunnersuut Inatsisartuni oqaluuserineqarnissaat tunuartinneqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Anda Uldum nalunaarpoq. Suleqatitsinnut Kassaaluk Kristiansenimut apeqqutigaarput allanngoriasaarneq qanoq tupaallannartoqartiginersoq. Tassa soorunami allanngoriasaarneq tupaallannarpoq, kisianni aamma eqqaamaneqartariaqarpoq siunnersuut saqqummiunneqaqqaarmalli partiit arlallit akerlioreersimapput, aamma ilaatigut naalakkersuisooqataasut akerliusimallutik. Maannalu tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisoq aggersaasariaqalerpoq partiit tamaasa aggersarlugit. Aggersaanermi siunertarineqarumaarpoq ilumut akitsuutit taamaaginnassanersut imaluunniit isumaqatiginninniarnerni allatut inissittoqarumaarnersoq. Tassa ullumikkut malinnaavutit, qanoq qisuariartoqarpa? Tassa soorunami malinnaagaluarpunga, kisianni eqqaamaneqassaama ataatsimiipput Inatsisartut, kisianni ilaatigut paasiniaallatsiarnitsinni paasivarput suli partiit allat paasisaqarsimanngillat, kisiannili piareersimapput tassa allanngortoqarsinnaanissaanik. Tassa massakkut killiffik eqqarsaatigalugu piffissaligaanngitsumik tunuartinneqarpoq. Tamanna qanoq paasisariaqarpa? Tassa piffissaligaanngitsumik tunuartinneqarpoq, ilumoorpoq. Kingusinnerusukkut aamma saqqummiunneqarnissaa naatsorsuutigissavarput. Unalu eqqaamasariaqarpoq akerliusoqangaatsiarnikuuvoq partiini tamaninngaanniit. Tamannalu aamma isumaqartarsinnaavoq. Una akitsuutinut tunngasut siunnersuutit tassa allanngortinneqarsinnaapput immaqalu ilaatigut akitsuutit ilaat tunuartinneqarsinnaallutik. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq tassa massakkut susariaqassava ingerlariaqqissaguni? Tassa pinngitsoorani aningaasaqarnermut naalakkersuisoq ilaatigut partiit allat piumasaat aammalu siunnersuutigisinnaasaat tusaaniartariaqassavai aammalu tunuliaquttamininngaanniit taperserneqarnissani anguniarlugu arlaatigut allannguisinnaasariaqassagunarpoq. Atagulu ingerlaqqivitsinnata akitsuutit pillugit ilanngutassiaq takoqqaalaariartigu. Akitsuutinut siunnersuut aallaqqaammulli oqallisigineqangaatsiarpoq. Una tamarmi akitsoraluttuinnarpoq. Taavalu inuuniarneq ilungersulereertigisoq aamma taamatut qalleeqqissappat soorunalimi inuiaqatigiinnut oqimaatsorujussuussaaq tamatsinnut. Akitsuusersuinissamut annerpaamik ikummatissatigut aallertoqarniaraluarpoq, tamatumani literimut 40 ørimik akitsuusiisoqassappat 60 million koruunit isertitsissutaasussaagaluarput. Uagut annikillilerinerpaaffissatsinni aningaasanik pilliuteqarluta annikillilereernikuuvugut, kisianni naluara annikillilereqqissinnaarnerluta tassuuna. Neqit aamma immikkut akitsuusersorniarneqaraluarput. Vi har sådan en helt ganske almindelig kylling her på 1 kilo og 18 gram. Den koster Kukkukooq 1 kilo sinnilaarlugu oqimaassusilik massakkut 45 koruuneqartoq. Akitsuutit nutaat atuutilissappata 3 kroner 50 ørenik akitsussaaq. 48 kroner 50 ørenik akeqalissalluni. Tamannalu 15 million koruuninik isertitaqarfiusussaagaluarpoq. Isumaqarpunga naapertuutinngitsoq. Allarpassuartigut immaqa aamma ujartuisoqarsinnaagaluarpoq. Tunguarnittunullu sukkulinnut akitsuusersuinikkut aamma 15 million koruunit isertitassatut naatsorsuutaagaluarput. Tassa akitsuusersuinikkut tamakkiisumik 96,5 million koruunit ukiumut isertitsissutaasussatut naatsorsuutaagaluarput. Maannali Anda Uldumip aningaasat allatigut nassaariniartussanngorpai. Ja, tassa maani nikorfaqatigaara Inatsisartuni ilaasortaq Sara Olsvig. Sara, tassa aggersagaasussanngorpusi. Tassungalu aamma peqqutaatinneqarpoq akitsuutinut siunnersuutip oqaluuserineqarnissaa kinguartinneqarallartoq. Tamanna qanoq isumaqarfigaasiuk? Takoqqinnarparput una isumaqatiginninniarneq aningaasanut inatsimut tunngasoq qanoq tukatsiginersoq. Ullumikkut aningaasanut inatsit siullermeerneqarpoq Inatsisartuni. Siullermeerinninnerlu aallartiliivissoq, Inatsisartut allattoqarfianni ilisimatinneqarpugut tallimanngorpat akitsuutit pillugit oqallinnissaraluaq imaluunniit isummernissaraluaq siulleq kinguartinneqartoq. Erseqqissumik takuneqarsinnaavoq Naalakkersuisut tunuliaqutserneqarnerat massakkorpiaq peqanngitsoq. Tassa tunuliaqutserneqanngillat aningaasanut inatsisitut siunnersuutiminnut. Tamannalu illuatungiliuttuusutut aammalu isumaqatiginninniaqataasussaasutut nalorninartorujussuarmik inissiivoq. Uagut ilisimanngilarput maannakkorpiaq suna tunngavigalugu isumaqatiginninniarneq ingerlanneqarnersoq. Akitsuutit pillugit qanoq allanngortoqassappat ingerlaqataasinnaassavisi? Akitsuutit pillugit immikkoortut siulliit tallimanngorpat suliarineqartussat ima aamma piareersagaasimammata, soorunami apeqquserujussuarnikuuagut, tallimanngorpat siullermeerinninnermi amerlanerussuteqartut akuersisimagaluarpata ingerlaannaq ulloq taanna atuutilertussaapput. Uagullu ingammik neqinut akitsuutit apeqquserpagut isumaqataaffiginagillu, nalunnginnatsigu ilaqutariinnik nunaqqatitsinnillu pissakinnernik eqquinerpaasussaasut taakkua. Taamaammat soorunami oqartoqarsinnaavoq pitsaasuusoq, uagut aamma noqqaassutiginikuuarput Naalakkersuisut qaaqqusinissaat issiaqatigiilluta eqqartuiniassagatta qanoq akitsuusersuineq ingerlassappat qanoq aaqqissorneqassanersoq. Uanili aamma oqaatigerusuppara akitsuusersuineq tassaannaavoq maannakkuugallartumik aaqqiinerit. Uanilu oqallinnermi ullumikkut ingerlasumi uanga ujartoraluarpara piffissaq ungasinneq pillugu aammalu naleqartitasuut inuiaqatigiit ineriartortinniarnerigut. Uani aggersagaasussanngornersi eqqarsaatigissagaanni suut ilissi tungissinninngaanniit piumasariniarpisigit? Soorunami naalakkersuisooqatigiit suna namminneq isumaqatigiissutigisinnaanerlugu aamma tusaqqaassavarput. Naalakkersuisullu allatut qanoq siunnersuuteqarniarnersut aamma tusaqqaartariaqassallutigu. Kisianni oqarnittut apeqqusigaqarpugut assersuutigalugu neqinut akitsuutit taakkua eqquinerluttorujussuussaammata aammalu ullumikkut erseqqissumik oqaatigaarput uuliamut akitsuut atorneqassappat taava innuttaasunut pisisartunullu uuliap akiani qaffaannginnissaa uagut piumasaqaatigissavarput. Kisianni tassa takussuarput naalakkersuisooqatigiit namminneq akunnermini suna isumaqatigiissutigisinnaassaneraat uagullu isumaqatiginninniaqataasussat taava qanoq oqariartuuteqarfigineqarniarnersugut. Nunatta karsiani amigartoorutit kisitsisit takutitaanit suli annertunerupput. Sanaartukkanummi nutarterинernullu akiligassaq annertooq suli utaqqineqarpoq. Tassaapput sanaartukkat imaittut akiligassamik annertuumik toqqortaqarsinnaasut. Nuna tamakkerlugu sanaartugassarpassuaqarpoq nutarterneqarnissamik pisariaqartitsisunik. Akiligassarlu suli annertunerulersinnaalluni sanaartukkanut nutaanerusunut aserfallatsaaliinermut aningaasanik qinikkat immikkoortitsinngippata. Når vi kigger på de offentlige finanser i dag, og det underskud, der er, Ullumikkut pisortat aningaasalersugaat isigissagutsigit amigartooruteqarfiupput. Taava aningaasartuutinut qaffakkiartuinnartunut nakkutiginnissinnaasimanngilavut, inissiat aserfallatsaalineqarnerinut, taamatullu nutarterneqarnerinut, suliffeqarfinnut, nunallu ataqatigiissumik aaqqissuunneqarneranut. Inissiat Namminersorlutik Oqartussat naalagaaffimmit tigummatigit iluarsartuunneqarnissaat isumagineqanngilaq, ullumikkut ilisimavarput tamanna akisoorujussuanngortoq. Hvis ikke vi har et overblik over Pingaartitanut aserfallatsaaliortariaqakkanut aningaasartuuteqarneq nakkutigisinnaannginnatsigu taava akiligassinneqarujussuariaannaavoq. At få en rigtig, rigtig stor regning. Naartuersittarneq 5 procentimik akeqalerniarli. Taamak ersaritsigisumik piumasaqarluni Atassutip inuusuttaani siulittaasoq Masaana Berry tusagassiuutinut allappoq. Massakkut pinaveersaartitsinerit nuna tamakkerlugu ingerlalluarput. Usuuppuui, p-pillit, akeqanngitsumik pissarsiarineqarsinnaapput. Meeqqat atuarfianni atuartut inuusanik paarsitinneqartarput ilaalu ilanngullugit. Tamakku naammannginnerlutik. Masaana Berry aperivoq nangillunilu. Tassuunakkut nunatta karsianiit aningaasat asuli aniatinnginnerpagut. Imaluunniit pinaveersaartitsineq amigarineqarpa inuiaqatigiinni? Qanoq oqimalutarneqarsinnaappat pinaveersaartitsineq pinaveersaarutaasunillu atuinnginnerujussuarput inuiaqatigiinni? Atassutip inuusuttaani siulittaasoq Masaana Berry tusagassiuutinut allappoq. Tunup avannaarsuani Citronen Fjordimik pisagaanni aatsitassarsioqatigiiffik Aaron Bach zinkimik aqerlumillu piiaanissamut akuersissummik qinnuteqaatini Namminersorlutik Oqartussanut tunniuppaa. Zinkimik aqerlumillu piiaanissamut qinnuteqaatip ilagaa aatsitassamik piiaaffiit pingasut, tassani nunap iluanut sulluliorluni aammalu aatsitassarsiorfiit ammaannartut pineqarlutik. Aatsitassarsiorfimmi aatsitsivimmi aatsitassanik zinkimik aqerlumillu akuiaalluni suliaqartoqartassaaq. Akuiakkallu Islandimut assartorneqartassapput, kinguneraatigut aatsitsivimmut allamut ingerlateqqinneqartassallutik. Aatsitassarsiorfik ukiuni 14-ini aatsitassarsiorfiusinnaanera naatsorsuutigineqarpoq. Nunatta kitaata imartaani raajaqassutsip apparaluttuinnarnera illuap tungaanut saassimasoq Pinngortitaleriffimmiit paasissutissiissutigineqarpoq, tamannalu aallaavigalugu aappaagumut raajartassiissutigineqartussat qaffanneqarsinnaanerat innersuussutigineqarpoq. Raajartassallu qaffanneqarnissaat KNAPK-miit nuannaarutigineqaraluartoq suli pisassiisoqarnerunissaa kissaatigineqarpoq. Biologit siunnersuinera naapertorlugu raajartassat nunatta kitaani 60.000 tonsinit aappaagumut 90.000 tonsinut qaffanneqarnissaat innersuussutigineqarpoq. Pisassiissutissatullu innersuussutigineqartut KNAPK-mik isumaqatigineqanngilaq, taakkumi kissaatigaat sinerissami raajartassiissutit 100.000 tonsinut qaffanneqartariaqaraluartut. Naak 2016-imut raajartassiissutit qaffannissaat biologinit innersuussutigineqaraluartoq sinerissap qanittuani suli amerlanerusunik raajartassiisoqarnissaa KNAPK-mit piumasarineqarpoq. Taamaattoq akerlianik Sulisitsisut isumaqarput mianersortumik raajartassiisoqartariaqartoq. Raajartassat innersuussutigineqarsimalerput. Tassa ilaniarneqarmata taanna assut nuannaarutigaarput. Aammali. Mianersortumik pisassiisoqarnissaa innersuussutigivarput. Sulili perusuttoqarpoq. Annerusumik pisassiisoqarnissaa pingaarutilerujussuuvoq. Illuatungeriit raajartassat amerlineqarnissaat nuannaarutigigaluaraat kisiannertaqartinneqarpoq. Kisiannili saniatigut aamma oqariartuutigalugu imaat sissuertumik qaffaaneq ingerlanneqassasoq tassalu imaat immissiimmi akuersissummik taakku aalajangersakkat iliuuseq pilersaarutit malillugit ingerlanneqarnissaa. Assigiiaartumillu pisassiisoqarnissaa Sulisitsisunit kissaatigineqarpoq. Pingaarutilerujuuvoq imaat soorunalimi qaffariaat aamma atorluassallugu. Kisianni aamma pingaarutilerujuuvoq aalisarneq aamma assigiiaartumik aamma ingerlanneqarnissaa. Maannakkut pisassat nungujarneqartartuarakasiupput. Sinerissap qanittuani raajarniartut pisassinneqarluarnissaat KNAPK-miit neriuutigineqarpoq. Ilaasortat arlallit maannakkut killinganiikkami, tassa pisassaat annikippallaangajakkami. Innersuussutigissavarput uagut annerusumik taava sinerissami raajarniat isiginiarneqassasoq uani aalajangiuttoqarnissaa. Raajartassallu qaffanneqarnissaat aalisarnermut naalakkersuisumit nuannaarutigineqarpoq. Tassa siullermik taamatut innersuussoqarnera naalakkersuisuniit assut nuannaarutigivarput, aamma inuiaqatigiit ingerlanneqarneranni aalisartut ilisimatuussutsikkullu ilisimasat assigiinngitsumik nipilersornerat pitillugu imaannaanneq ajorpoq politikkikkut suliaqarnermi. Matumani qaffanneqarnissaami eqqarsaatigaasiuk? Tassa matumani innersuussutip killormut saatittas appartikkiartorneqarunnaarlutik qaffatsinneqarnissaanut innersuussoqarnera inuiaqatigiinnut pitsaasumik kinguneqartussaavoq. Taamaammat massakkut ukioq manna aningaasat inatsisissami siunnersuummi aallaavigineqarpoq 130 millioner isertitsissutigineqassasut, tassa imaappoq 66.500 tons aallaavigalugit. Kisianni massakkut ilisimatuussutsikkut innersuussinerup kingunerisaanik 90.000 tonsinik qaffanneqarsinnaanera qummut killigalugu periarfissiisoqarnerat malitsigisaanik qaffaanissaq pissoq, kisiannili taassuma iluani qaffaanissatsinnik kisitsit qanoq inissisimarpiassanersoq massakkut saqqummiunneqarnerat malitsigisaanik inuussutissarsiuteqartunut tassa aalisarneq pillugu siunnersuisoqatigiinnut apuunneqarput, taakkualu ataatsimoortumik qanoq oqariartuutaat aallaavigalugu uagut naalakkersuisut nalilersuimaarpugut taassuma kingorna. 90.000 tonsinut qaffanneqarnissaa massakkut tassa imaappoq oqaatigineqarsinnaanngilaq, aat. Tassa kisianni ilisimaneqassooq qaffaanissamut periarfissaq atussuarput. Kisiannili aamma qaffaanissamut tunngatillugu inuussutissarsiuteqartut massakkut minnerunngitsumik sinerissap qanittuani raajarniarneq imaannaanngitsumik inissisimaffiqarsimavoq ukiut kingulliit, aamma imaannaanngitsiartorsimavoq. Kisiannili Inatsisartut inatsisaatigut raajartassiissutinut agguariaaseq alliornartumik malitassaavoq qaffaagaanni imaluunniit appaagaanni. Taamaattumik uani inatsit malillugu qaffaani pissuuq kisianni aamma tamanut taanna qaffaani. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse allaanngippoq, imatut oqarniartutit aap, sulisitsisut peqatigiiffiat qaffaanissamut mianersoqqusisoq taanna isumaqatigineruat. Tassa. Taamatut assersuutigigutsigu siorna aalisarneq pillugu siunnersuisoqatigiinneq aalisartut tamarmik peqataaffigisaannik raajartassiissut apparneqarnissaat ataatsimoorfigalugu innersuussutigivaat. Kisianni Naalakkersuisut 73.000 tonsimut inissiinikuuvugut. Kisianni massakkut paarlattuanik periarfissat qummut aallarnerat mianersortumik atortussaassavarput, aamma oqaatigineqarpoq tukerartut ukua amerlinerat mianersortumik atoraanni siunissamut ungasissamut ataavartumik raajarniarnerup ingerlanissaanut toqqamavissaqalerpoq, taamaammat 90.000 tons iluinik periarfissaq taanna atorumaarparput. Taava naggaserluinnaatigut tassa imaappoq KNAPK imatut 100.000 tonsinut qaffaanissamut piumasaqarnera taanna piviusorsiunngilaq. Tassa ilisimalikka aallaavigalugit innersuussutigineqartut iluanni naatsorsuutigaarput pisassiinerit qaffanneqarnerat pissasoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Krusep qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanarlutillu. Taavalu qaleralinnut. Kinguaassagut eqqarsaatigalugit killeqanngitsumik qaleralinniartoqarnera ernumanartoqarmat Inatsisartuni ilaasortaq Ane Hansen aalisarnermut naalakkersuisumut apeqquteqarpoq. Taamaattoq aalisarnermut naalakkersuisoq isumaqarpoq killeqanngitsumik aalisartitsineq aalisartunut iluaqutissartaqarluartoq. Killeqanngitsumillu aalisarneq eqqarsarnartoqartinneqarpoq. Isumaalunnarsimmata siunissaq ungasinnerusoq isigalugu. Illersorneqarsinnaasumilli aalisartoqartoq aalisarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Aalisartunut pitsaasorujussuarmik kinguneqarsimavoq aamma aalisartut eqqissisimanerulersimapput. Inatsisartuni ilaasortaq Ane Hansen killeqanngitsumik aalisarneq eqqarsarnartoqartillugu naalakkersuisut qanoq iliuuseqarniarnersut pillugu aalisarnermut naalakkersuisumut apeqquteqaqqammerpoq. Soorluttaaq KNAPK siusinnerusukkut killeqanngitsumik aalisarnermut apeqqusiinikuusoq. Aalisartut Kattuffiit soorlu KNAPK-kkut aamma aalisarfiit tikillugit aalisartullu akornanni oqallinneq allarujussuusarpoq. Qaleralinniarnikkut aalisarfigineqartut Aasiaat eqqaani, Saqqap eqqaani, taavalu Uummannap paarpasinnerusortaani, Upernaviup kujasinnerusortaani, Avannarpasinnerusortaanilu iluatsilluartumik aallartiffeqarnerat taanna takuneqarsinnaavoq massakkut. Aasianni, Qeqertarsuup Tunuani Uummannap Upernaviullu eqqaani killeqanngitsumik qaleralinniartoqarpoq. Qanittukkulli allannguisoqarnissaa pilersaarutigineqanngilaq. Aamma naatsorsuutiginngilara annerusumik allanngortissagipput. Allannguisoqassappalli susassaqartunut tusarniaasoqaqqaassasoq aalisarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Ukiup ataatsip ingerlareernerani pitsaaqutaasut aammalu pitsaanngequtaasinnaasut takuneqareerpata taava nalunaarut allanngortinnagu ingerlaannassanersoq imaluunniit allannguutissaqarpat allannguutissaanut suliaqarumaarluta. Taamaakkaluartoq piujuaannartitsinissaq anguniarlugu aalisartoqarnissaa pingaaruteqartoq Ane Hansen isumaqarpoq. Taamaattumik kinguaassagut aamma pissaqartuaqqullugit aqutsilluni aalisartitsinissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Avannaani killeqanngitsumik qaleralinniartoqarsinnaanngornissaanut naalakkersuisut siorna septembarimi aalajangiipput. Atuarfiit tamarmik qingasaaruttarneq pillugu politikkeqarnissaat meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngep kaammattuutigaa. Nunatsinni meeqqat pingasuugaangata ataaseq qinngasaarneqartartoq Sermitsiaq.AG-mit allaaserineqaqqammerpoq. Tamatumanilu inuit internettikkut atassuteqaatigiittarfii soorlu Facebook kiisalu Snapchat ikinngutitut allaffeqatigiinnarnermut atorneqarneq ajorput. Meeqqat inuusuttullu internetsimik mobilimillu atuilluartuupput. Atortorissaarutit taakkua pitsaaquterpassuaqarput. Atortorissaarutillu taakku aqqutigalugit ikinngutigiinneq ilinniarnerlu meeqqat inuusuttullu amerlanerit inuunerinut ilaapput. Tamannali ulorianartortaqartoq Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge isumaqarpoq. Timmisartumik angalaniat unnukkut aallarsinnaanngussapput. 544, descend to 4,000 feet, 1020. Air Greenland aappaagu aasaanerani Københavnimiit Kangerlussuarmut unnukkut kingusissukkut aallarluni unnuakkut timmisartuussisarnissaminik pilersaaruteqarpoq. Taamatullu pilersaaruteqarneq timmisartuutileqatigiinniit isumalluarfigineqartorujussuuvoq. Kalaallit Nunaaliarlutit angalaniaruit angalaneq sivisusarpoq. Angalaninnullu atatillugu ulluni marlunni Københavnimiittariaqassaguit, tassa takornariaqarfittut allarluinnarmiittariaqassaguit, tamanna piffissamik atuilluarnerunanilu aningaasanik asuli atuineruvoq. Taamaattumik unnukkut angallassisalernissaq sunniuteqarluassasoq isumaqarpunga, Air Greenlandimi tuniniaanermut pisortaq Annika Krogh oqarpoq. Nunatsinni uuliariarluartoqassagaluarpat umiarsuit sikumut apussagaluarpata timmisartumillu nakkartoqassagaluarpat annaassiniarnerit upalungaarsimanissallu sillimaffigineqarnerulerput. Issittumi upalungaarsimasut annaassiniartussallu sapaatip akunnerani uani Issittumi sakkutooqarfiup aaqqissugaanik sungiusarnersuaqarpoq. Nuup eqqaani Tunumilu Mesterskabimi timitaliilluni sungiusarnerit Arctic Response 2015-imik taaguuteqartinneqartoq ataasinngormat aallartinneqarpoq. Upalungaarsimanermik annaassiniarnermillu sungiusarnersuaq inunnit 480-init peqataaffigineqarpoq Tunumilu inuit 200 sungiusaqataallutik. Nuup ikerani sakkutuut umiarsuaani Tritonimi sisamanngormat sungiusarnersuaqarmat pisoqavissorpoq. Kinamiit, Amerikamiit, Hollandimiillu naalagaaffiit aallartitaqarfiiniit sungiusarnissamut malinnaasussat tikilluaqquneqarput. Nunanit allanit qaaqqusat Issittumi siunnersuisoqatigiinnut attuumassuteqarnertik pillugu qaaqqusaapput. It is a complex scenario where we'll have to deal with, I guess, a ship in distress. I think it's important for all of us to learn and see how everybody Isumaqarpunga pingaaruteqartoq pisoqartillugu suleqatigiinnerup qanoq ingerlanerara takussallugu ilikkagaqaatigissallugulu. It's a hard place to do it. Ullumilu sungiusarnermi misilitsittut ilaannut ikaarsaariarutta. Det er modtaget 1,74, 3,65 og 1,98. Tritonip naalagaa sungiusarnissamut piareersimavoq. Så holder vi bare øje med, hvad det er, der sker, og så er vi klar til at træde til, hvis Susoqarnersoq malinnaavigaarput, pisariaqartinneqalerutta ikiuunniassagatta. Sungiusarnerup ingerlanerani Tritonimi sakkutuut ilisimatinneqarput Pinngortitaleriffiup umiarsuaa Sanna sikumut aporsimasoq. Så er det en indsats, der skal koordineres. Så der er Ataqatigiissaareqqissaarluni sulisoqassaaq. Sakkutuut umiarsuaat Ejnar Mikkelsen umiarsuarmut ajutoorsimasumut Sannamut ikiueqqaartuuvoq. Paasinarsivorlu akuutissat navianarsinnaasut immamut siaruaassimasorineqartut. Akuutissaq siaruarsimasoq takusarneqarpoq. Ulorianarpa? Det ved vi ikke endnu. Vi ved ikke rigtig, hvad det er. Det ved vi, når Tamanna suli ilisimanngilarput, susoqarsimanersoq suli naluarput. Umiarsuarmi ajutoortumi inuttat ajoqusersimasut paasinarsivoq. Ajoqusersimasut Tritonimut aqqunneqarput. Uumarsaanerlu pisariaqalerpoq. Sungiusarnerup ingerlanerani Sannap inuttai 18-iusut paasineqarpoq. Taakkunani aqqanillit ajoqusersimapput. Hidkaldte vi assistance fra Grønlands Kommando, som så Issittumi sakkutooqarfimmut ikioqqulluta saaffiginnippugut. Taakkulu Air Greenlandimiit qulimmiguulik aggertippaat, ajoqusersimanerpaasullu pingasut aaneqarput. Akoorutissaq navianartoq immamut kuussimasoq paasineqarpoq, assiaqutillu puttasut 400 meterit immamut ilineqarput. Issittumi sakkutooqarfiup sungiusarnermini ilikkagaat Amerikap issittortaani atorluarneqarsinnaassapput. Including Alaska, so we can learn lessons from how you operate here. Soorlu Alaskami maani suleriaasissinniit ilikkagaqarsinnaassaagut, sungiusarnerniillu ilikkagaqarsinnaassasusi neriuutigaara. Nunamilu maani suleriaaserineqartup qanoq pitsanngorsaarneqarsinnaanissaa taamaallaat takussavarput. Sungiusarnerlu naammassineqarmat Tritonip naalagaa naammagisimaarinnippoq. Jamen, jeg synes, det er gået rigtig, rigtig godt i dag. Isumaqarpunga ajunngilluinnartumik naammassineqartoq. Det fungerede meget, meget fint. Taavalu Kujataanut. Nunatta Ammeriviani Great Greenlandimi sulisukillisaasoqarnissaa avaqqunneqarsinnaanngitsoq Ammerivimmi ulluinnarni ingerlatsisut oqarput. Tager de her ind. Ammeriviup tunitsiviani mersortarfianilu pisortaq Ammeriviullu pisortaanera Great Greenlandip ingerlanneqarnera pillugu eqqartuipput. Godt. Ataaserli isumaqatigiissutigaat. Suliffeqarfik nalinga suugaluartorluunniit aningaasatigut isertitsinngippat soorunami tassa pisariussaasariaqarpoq. Ammerivimmi sulisukillisaasoqarnerisigut sulisut sutortarfiat marlunnik sulisulik oktoberip naanerani matuneqassaaq. Taakkuinnaanngillalli aamma mersortarfimmi mersortartut sulisut marluk ilanngarneqassallutik. Tamanna sulisut toqqissisimanngissutigaat ataasinngormat sulisut sinniisuat Qanoruumut oqarpoq. Tassa soorunami tusarlerneqaratta, tappikani ataatsimiitinneqaratta toqqissisimanngillat. Tunitsivimmi mersortarfimmilu pisortaq toqqissisimaneruvoq. Uani toqqaannartumik oqariartorteqarnikuunngilaq toqqissisimaneq. Amminik akitsorterussisoqartarnerani tunineqartartut tunisassiallu allat tunineqartartut naatsorsuutigisamiit ikinnerummata pisariillisaasoqartariaqalersimavoq. Og derfor har vi rationaliseret. Taamaammat pisariillisaallutalu naleqqussartariaqalersimavugut, taamaaliorpugut immikkoortortatsinni tamani allaffeqarfimmilu. Taamaattoq sulisut qassit inuulluaqqusariaqalersimanerat oqaaseqarfigisinnaanngilaa. Det vil jeg ikke sidde og udtale mig om. Altså, vi har en god dialog. Tamanna oqaaseqarfigisinnaanngilara, akornatsinni paaseqatigiilluartoqarpoq. Malitassat malillugit ingerlavugut, sulisullu ilisimatinneqarluarsimapput. Naleqqussaasoqarneralu nutaarsiassaannginnerarpaa. Altså, vi startede jo i sommer dengang. Aasarli aallartippugut amminik akitsorterussisoqarnerani siullermi. Tunisaqarpiannginnatta tamanna aningaasaqarnitsinnut sunniuteqassasoq naatsorsuutigineqalermat naleqqussaasoqartariaqalersimavoq. Sulisulli toqqissisimaniarsaripput. Tassa uagut aamma taamaasiortariaqarsimavugut. Tassa siunissaq suliffissaqarniarnerarpoq tassa ingerlakkusullugu. Ammerivimmi sulisut 33-usut akornanni maannamut sulisut sisamat suliunnarnissaanik ilisimatinneqareerput. Taavalu naggasiutissagut tassa aajukua tikippagut. Ukiut 100 matuma siorna assit Ujarassiuumit ilisimasassarsiortumiillu assilinneqarsimapput. Siulitta inooriaasiannik oqaluttuartut kulturitsinnillu pingaaruteqarluartut Qaqortup katersugaasiviani ulluni makkunani saqqummersinneqarput. Assit toqqanik alutorsarput. Schweizimiut marluk, Ujarassiooq Arnold Heim, silasiortorlu ilisimasassarsiorluni angalasoq Alfred de Courtois. Ukiut 100 matuma siorna Uummannap eqqaani Qeqertarsuullu Tunuani assiliisaqattaarsimapput. Og det er jo kulturhistoriske billeder fra Kulturimut oqaluttuarisaanermillu assit oqaluttuarput. Ukiut 100 matuma siorna kalaallit qanoq inooriaaseqarnerannik takutitsipput. Assit alutornartut ukiut 100 matuma siorna allannguuteqarsimaneri aamma takutinniarneqarput. Illoqarnerulerluni nunatta allanngulaarsimavoq. Kaamkami alutornaqaaq. Kalaallisuut ullumikkumut allaanerussuteqarneri ersersinniarneqarpoq. Og det er jo, at man kan se, at udviklingen af det, vi i dag kalder nationaldragten, Kalaallisuut qanoq ineriartortinneqarsimanerat takuneqarsinnaavoq. Taamanikkumiit kalaallisuut ineriartortinneqarluarsimasut takuneqarsinnaavoq. Seeqqini ullumikkut allannguuteqarsimapput takinerupput. Uku takinerupput. Assit toqqalli qalipanneqarsimapput. Så dengang, der havde man jo ikke det der moderne teknologi. Taamanikkut assit toqqat qalipaasersorneqarnissaannut atortorissaaruteqanngilaq. Arnold Heimilli taamani ukiut 100 matuma siorna qanoq qalipaateqassanersut pillugit ilitsersuisuusimavoq. Qalipaatinissimapput taava aamma qanoq atisai allaaneri amiinangajak. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.